Unay kayo met ti nabaw. Isturbo kayo ti pannaturog, nay. Ay na, Burcio, nangaton di init. Mulmulagatannakan, ngem nakangangaka pay laeng a matmaturog. Ket apay aya no nakangangaak? Ti la madmadlawyo, may? Pati init pagaburidduanyo. Kabaybayanyo a nga ngumato. Na? Bumabantaw. Akat, kastamon nga agingga a lumakayka, Burcio? Sadutka la kanayonen. Ania koma ngay? Ay na, Burcio aya. Apay dimo ammo tay pagsasao a kunana, tay sadut a nakanganga, uray agtudo iti kuarta, dinto pulos makaala. Ania? Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag, agprogreso! Kasta la ti biag! Drama a pakaabelan dagiti nagduduma a pagteng iti biag. Anusirigen ket makapaellek, ngem ubbog ti pagwadan kadagiti mawaw a maseknan. Kasta la ti biag! Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika pili a pili tapno dika agbabawi iti udi." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Ammom, Ricky, kadakayo nga agkakaubingan, sika laengen ti baro. Isu a kankantawandaka iti baak. Ay, nanang, awan met ti dakes a pagbanagak nga uray awagandak iti baak. Ania koma ti nasakit a bakrangko ngay? Ay na, baketakon, anakko. Kayatko met a makitak koma pay a nasayaat ti pagbanagam a, sakbay nga ipulangko ti bulodko a biag. Ania ket ni nanang aya? Saannakayo pay nga alaen ni Lord. Danagyon aya. Ay, Ricky! Seriosoak a makisarsarita kenka, anakko, a. Dinak pilpilosopuan. Agpayso met ti ibagbagak, nanang. Saankayo pay a matay. Atiddog pay ti biagyo, ta nagdakkel dayta la payagyo. Nita, dinak pagaangawan, kunak la ngaruden. Ti ibagbagak kenka ti ikkam iti importansia. Agpamiliakan, ta laklakayankan. 35 tawenmon. Awan ti parikut kaniak, nanang. Lalakiak! No babaiak koma, isu, madanagankayo. Ngem kas iti nakunakon, lalakiak. Isu nga awan ti parikut. Ay na, Manong Estong, siakon a mismo ti mangibagbaga. Iti kanito nga agparipirip kaniak ni Manong Ricky. Ay, kumayetketak a dagus, a. Ay. Ay, unay, ay. Naggasaten diay kaubingak no kasta, Betty. Agpayso ti ibagbagak, Manong Estong. Unayen, ta dinak man la madlaw met ni Manong Ricky. Siak payen ti agpapansin no dadduma, ngem kasla dinak latta makitkita. Ammom, Betty, napili ngamin diay kaubingak. Isu a kadakami a tallo nga agkakaubingan, isu laengen ti baro. Ibagbaga ngarud ti kaaduan a baak kano ni Manong Ricky. Ngem para kaniak, saan a balen a baak. Ta nagtaer met no matmatmatak. Ay. Apaw, apaw. Ay, unayen dayta nga ibagbagam maipapan ken ni Ricky. Agpayso met ngamin, Manong Estong. Nagtaer ni Manong Ricky. Ay na, nagguapo. Talaga a perpekto a putot ni Adan. Betty. No kasta, talaga a kursunadam ni Ricky a kaubingak. Ay, yes na yes, Manong Estong. Ti nasayaat, kasaritak man, ta i-set up ka kenkuana. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Manong Estong? Basta, i-set up ka kenkuana. Isu nga agsaganaka, ta iti mabiit, ag-date kayo ken ni Ricky. Ay, type! Ay, sige, Manong Estong, kayatko dayta. Ken ibagam iti kaubingam a, saan a nakapuy, ken saan a napili. Ta ti pili a pili, agbabawinto iti udi. Nay, sika met gayam, Carol, balasangko. Wen, Nana Diling. Umayak man mangipadigo iti inluto ni Tatang. Nagparti ngamin iti native a manok. Nay. Nagsayaat, balasangko. Daytoy ne, nana. Pinilik dagiti ginaok itay nga umayko ipadigo. Dagiti paborito ni Manong Ricky ti intedko. Ha? Ay, Nana Dileng, adda kadi ni Manong Ricky? Ay, awan met. Nasapa a rimmuar, Carol. Ay. Ngem diak ammo a no sadino ti papananna, ta dina met imbaga. Ay, sayang. Kunak no adda. Ngem, saan a bale, nana. Pakibagayonto lattan a nangtedak iti sidaenna. Ay, kayatmo a sawen, Carol. Para la ken ni Ricky nga anakko dayta umaymo ipadigo. Makisidakayonto latta metten a, Nana Diling. Ngem pangngaasiyo, ta idanonyo ken ni Manong Ricky a siak ti nangted iti sidaenna. Naimbag ta nasiputak ti ilalabasmo dita paraangan, Pare Ricky. Apay aya, Istong? Ania't ibagam kaniak? Ta uray la inawisnak ditoy balayyo. Kasla sekretong malupit dayta ibagam kaniak, a. Panagkunak ket saan a sekreto daytoy nga ibagak. Ta agdadata met ti panangipadlawna. Ne, ania ti kayatmo a sawen, Istong? Ay, Ricky, dika nagpili-pili. Asawaemon ni Betty. Ania? Sika met, Istong, ti la ibagbagam. Ay, kunak la ketdi no ania ti rason ta inawisnak pay ditoy balayyo. Dayta la gayam ti ibagam. Panunotem a naimbag, a, Pare Ricky. Ay. Kadatayo a tallo kada Roger, sika laengen ti baro. Apay, awan kadi ti planom a mangasawa? Siempre, adda. Ngem ti kayatko, daytay perpekto. Daytay makuna a diosa. Daytay awan ti umasping iti kinapintasna. Ay, unayen. Napilika unay, pare. Kasta la ti biag, pare. Ta siempre, makita met, guapoak. Sabagay. Ngem napintas met ni Betty. Napudaw ken sexy. Ngem pagat barukongko laeng. In short, medyo pandek a maipartner kaniak. Ti kayatko ngamin, Pare Istong, daytay kataytayagko met, a? Tapno dinak met tangtangaden no agsarsaritakami. Talaga a napilika, Pare Ricky. Ay, rumbeng laeng, Pare Istong, ta guapoak ket ngarud. Isu a masapul nga awan met ti umasping iti kinapintas ti asawaek. Hoy, Carol, agsaritata man. Hoy, ka met. Apay, ania't parikutmo, sika, Betty? Nagpuskol ta rupam, a. Agasem ta masansanka a mapan mangted iti sidaen idiay ayan da Manong Ricky. Ania? Ay, ket ania koma ti bibiangmo? Di mapanka met mangted no kayatmo? Agraramanka ketdi, a. Mapansinka. Apay ti kunam? Kayatennaka ni Manong Ricky babaen iti panangit-itedmo iti sidaenna. Ket sika, panagkunam kadi ket magustuannaka ni Manong Ricky babaen iti panangi-broadcastmo iti entero a lugartayo iti panaggustom kenkuana? Na, talaga a karkaritennak, bruha! Talungpanak! Awananka iti bain! Pangngetenka man laengen! Anay ko! Anay! Naa. Ay, katawaam ti imbagak kenka. Apannaka ibarangay da Betty ken Carol a nagapa gapu kenka. Ay na. Kasano met ngamin, nanang? Makapakatawa met a talaga ti imbagayo. Agasem nga iti kasta a napasamak. Na. Naibarangayda gapu ta nagapada gapu kaniak. Naa. Unay met a katawa daytan. Agpadada ngarud nga aggusto kenka. Saan la da Betty ken Carol. Aduda pay a babbalasang ditoy lugartayo nga aggusto kenka, Ricky. No labsen ti agsarita, ultimo dagiti addan asawana, agkursunada pay la kenka. Isu a dika agar-aramid, sika, Ricky, a? Amanganto ket no adda marakrak a pamilia gapu kenka. Ay, unay met daytan, nanang. Diakto pay kayaten dagiti babbalasang nga aggusto kaniak. Dagitanto la ketdi adda asawadan. Ay, anakko. Apay ngamin aya a dika pay la mangasawa? Tapno agulimekka metten. Mangbukelkan iti bukodmo a pamilia. Madanonto. Apaman a mam-ammokon ti perpekto a babai a maibagay iti kinataerko. Ay, unayen aya. Napilika unay ngamin. Kasta la ti biag, nanang. Masapul nga agpilika tapno makontentoka. Ngem ne, laglagipem tay pagsasao, anakko. Ta ti pili a pili, agbabawinto iti udi. Imposible a mapasamak dayta, nanang. Wais toy anakyo. Awanto ti makaallilaw kaniak. Tandaananyo dayta, nanang. Nagpintas ditoy igid ti baybay a nangawisem kaniak, Ricky. Paula, agyamanak, ha? Ta tunggal awisenka, saanak a mapaay. Naragsakak tunggal agkuyogta, Ricky. Dayta ti napateg. Nakarkaro pay kaniak a, Paula. Nangruna ket, nakitak no kasano ti tratom ken ni nanangko idi inyam-ammoka kenkuana. Narespeto ken kasla sigoden nga agam-ammokayo ken ni nanangko gapu iti pannakilangenmo kenkuana. Saanka pay a matapobre. Nasingpetka pay. Ricky. Ket gapu iti dayta, diakon malapdan ti riknak. Agayatak kenka. Binatbatam dagiti imak. Ay-ayatenka, Paula. Sapay la koma ta maikariak iti kas kenka. Kinapudnona, Ricky. Nabayagen nga aggustoak kenka. Ha? Agpayso, Paula? Wen, Ricky. Ay-ayatenka met. Nabayagen. Agpayso gayam ti nadamagko, Nana Deling. Talaga a simmuroten ni Ricky ken ni Paula. Wen, Istong. Ikuykuyogdak ngarud ngem awan met pangibatiak kadagiti sanikuami ditoy. Isu a kunada a sarsarungkarandakto lattan. Ay, Nana Deling. Jackpot ni Ricky ken ni Paula. Nakapimpintas. Naemma. Sexy. Ken kangrunaan iti amin, nabaknang. Nasarakan met laengen ni Ricky ti perfect match na. Nagbunga ti panagbalinna a napili. Ay. Ne. Apay nga nagsennaaykayo iti nauneg, Nana Deling? Diak ammo ngem, ay, agtibtibbayoak. Ania? Dakayo ketdi met. No kaano a natungpalen ti arapaap ni Ricky nga anakyo, santo kasta ti diaryo? Rumbeng koma nga agbalinkayo a naragsak. Wen, naragsakak, Istong. Ta kamaudiananna, nakapili met laengen ni Ricky iti makatakunaynayna iti biag. Ngem masdaawak, ta dida ket nagkasar koma nga umuna. Kiniddaw la ni Paula a sumuroten kenkuana ni Ricky. Immannugot metten diay anakko. Ania ngarud ti maaramidantayo ngay, Nana Deling? Awan a. Isu a suportarantayo lattan ti pagragsakan ni Pare Ricky. Oh, love. Apay a nalidayka? Makalawas pay laeng manipud simmurotak kenka ditoy nagdakkel a balaymo. Kasla agbabawikan. Ricky. Apay kadi, love? Dinak sa met ay-ayaten? Ania a saan? Imbagak metten, nabayagen nga ay-ayatenka. Ket gapu iti panagayatko kenka, isu a makonkonsensiaak. Ania koma ti pakakonsensiaam ngay, love? Ti ayat, saan a rumbeng a pakakonsensiaan. Aniaka kadi? Diak kayat a nalidayka. Ti kayatko, agbalinka a naragsak, ta ay-ayatenka unay, love. Ricky, talaga kadi a dinak mailasin? Ha? Ammom, love. Idi damo a nakitaka, nailasinka a dagusen. Wen, nailasinka idin. Damo pay la a nakitaka. Ammok idin a sika ti forever-ko. Adda itaka manen. Ha? Seriosoak. Kasla ngamin diak pay la patien nga agdandannatan. Idinto ta arapaapka laeng idi high school-ta. Ha? Ne, agurayka, love. Agkadalanta aya iti high school idi? Ket wen. Ania? Paula Estoque. Paula Estoque. Uray ania ti aramidek, love. Talaga nga awan ti malagipko a kaadalak iti high school nga agnagan iti Paula Estoque. Ngem, malagipmo kadi idi high school? Adda imbilangmo a best friend-mo? Ha? Ah, ni Paulo. Diakto malipatan daydiay a best friend-ko. Baknang daydiay. Kanayonak idi a pabulodan iti pagbayadko iti tuition fee no awan kuarta ni Nanang. Nagsingpet daydiay a best friend-ko. Ni Paulo Estoque. Paulo Estoque. Agurayka. Agpadakayo iti apelyido ken ni Paulo. Ania ti kayat a sawen daytoy? Simple laeng, Ricky. Ni Paulo ken siak ket maymaysa. Paulaak itan, kalpasan ti panagpa-transgender-ko. Saan! Saan! Ay, unayen. Isu met la gayam a kasla pamilyar kaniak ni Paula, idi damo nga inyam-ammom kaniak. Gayam! Ay, ay na, anakko aya. Daytan ti bunga ti kinalaingmo nga agpili. Pangaasiyo, Nanang. Saandak koman a sidiren. Diak met ammo a gapu iti kuarta, ket posible gayam nga agbalin a babai ti sigud a lalaki. Ay, unayen aya, Ricky, anakko. Sangkaibagakto met ngamin idi. Ti pili a pili, agbabawinto iti udi. Ania ngay ti napasamak? Di pimmayso ti imbagak? Nanang, huston. Kadurmenko la ngaruden ti bagik, kasta pay ti ibagayo. Ket ania ngarud ti ibagam kadagiti kakalugarantayo? Masdaawda la ketdi no apay a nagsublika, kalpasan ti makalawas laeng nga isusurotmo ken ni Basta! Diak kayat a maammuanda ti pudno, nanang. Mabainak. Ay. Ibagakto laengen a saandak a kayat dagiti dadakkel ni Paula. Basta, diak kayat a maibutaktak ti pudno a nagayatak iti sigud a lalaki. Diak kayat, nanang. Mabainak. Ket ala, a. Ikagumaam ngarud a lipaten ti napasamak, ket ag-move on ka. Kasta la ti biag, anakko. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika pili a pili tapno dika agbabawi iti udi." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Insurat para iti radio ni Ferdinand Feria ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panagdengngeg.